tú? ¿Pa ónde vas, papanatas? Voy a cantar, voy a cantar. ¿Vas cantar qué? Un cantar de amor. Ay, un cantar d'amor. Préstenme muncho los cantares d'amor. Cántalu. Dame vergoña. Voi cantalu equí tres del sofá. Amor, amor, amor del mio corazón, casa conmigo, amor. Somos los Bolechas, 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 somos los Bolechas. Seis hermanos y un perrín. Los Bolechas. Un cantar d'amor. Ah, Trasgu, toi emocionadísima, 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 emocionadísima. ¿Sabes cómo toi, Trasgu? Emocionadísima. Lena, nun faes más que sospirar. Ai, ai, ai. Toi emocionadísima. ¿Emocionadísima? Sí, emocionadísima, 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 emocionadísima. Ah, para, Lena. Ya sé que tas emocionadísima, pero ¿por qué tas emocionadísima? Ah, toi emocionadísima porque, ai, porque Lluís va componer un cantar pa min. Ah. ¿Lluís, el vecín, el que toca la guitarra? Sí, Lluís, el que toca la guitarra. Va componer un cantar pa min. Ah, un cantar d'amor, vas ver. ¿D'amor, Lena? Ai, nun seyas melindrosa. De xuru que me compón un cantar d'esos que dicen: "Lena del mio corazón, ensin ti nun so a vivir, Lena". Cloya, ¿qué-y pasa a Lena? Que Lluís, el vecín, el que toca la guitarra, va componer un cantar d'amor, a lo que se ve. ¡Qué cantar tan horrible! Lena del mio corazón, ensin ti nun soi a vivir, la, la, la. El cantar que Lluís ta componiendo pa min. El cantar que Lluís ta componiendo pa min nun lo conoz naide entá, ni yo, ai. Ah. ¿Qué-y pasa a Lena? Nun apara de sospirar. Ai, ai, que Lluís, ai, el vecín, el que toca la guitarra, va componer un cantar d'amor. A lo que se ve. Ah, Lena, si quies, cántote-y un rap, atiendi. Ey, ey, Lena ye una princesa. ¡Esa! Y una tortilla francesa. ¡Esa! Y tien cara d'hamburguesa. ¡Esa! Lo, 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 lo. Nun sabes cantar, Xavier, nin sabes componer cantares. Ah, l'único que sabe componer cantares ye Lluís. Cantares d'amor. Ei, ¿qué-y pasa a Lena, eh? Que Lluís, el vecín, el que toca la guitarra, va componer un cantar d'amor, a lo que se ve. Ah, Lluís, ya compuso el cantar y viene a cantar. ¡Lluís! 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 Hola, Lena, hola, Trasgu. ¡Hola, Lluís! Hola, Lluís. Ya compuxesti el cantar. Compúnxilo. ¿Quieres escucharlo? Sí, cántalo, Lluís. Ye d'amor, ¿verdá? Escuchái, esti cantar compúnxilo pa Lena. Dedícotela, Lena. Ye pa ti. Ah, ye pa min. Ai. Lena, vai. Escucha, Tata, el cantar que compuxi pa Lena pa prestate a ti tamién. Lena. ¡Calla, Trasgu! Trasgu, escucha, agora voi a cantar yo el cantar que compuxi a Lena, dempués yá cantarás tu. Lena, va. ¡Calla, ai! Venga, empiezo otra vuelta. Lena va en tren, chu, chu, chu. Lena va en barcu, fu, fu, fu. Lena va en coche, po, po, po. Lena va en moto, pi, pi, pi. Lena va en tren, chu, chu, chu. Lena va en barcu. Fu, fu, fu. Lena va en coche. Po, po, po. Lena va en moto. Pi, pi, pi. Esti nun ye un cantar d'amor, ye una chamola de maneñina. Ye que tu aínda yes pequeña, Lena. Escucha. Lena va en tren.